Wenn ich an meinen Vater denke, er war jemand, der sich dafür interessierte, wie Städte leben. Er sagte immer, ich liebe Städte, wie ich auch Frauen liebe. Als wir uns überlegt haben, diesen Preis nach Hessel zu benennen, war uns aber nicht die Aktualität der gesamten Lebensumstände und der Umgang mit Krisen und Kriegen in seinem Leben bewusst, der heute natürlich uns allen mit dem Krieg in der Ukraine vor Augen steht. Hessels Durchdringen von Zeiten und Räumen schärft unseren Blick. Sprachen, nicht die Sprache, waren sein Medium. Wer Hessel liest, wird empfindlicher gegen Manipulation und Missbrauch von Sprache, gegen nationale Überhöhung, gegen Kulturkämpfe und Rückeroberungen von Territorien, wie wir sie heute in der Ukraine erleben müssen. Chaque auteur récompensé les années passées par le prix Hessel était récompensé pour une œuvre. Mais ce qui est singulier ici cette année, c'est d'avoir autant de résonance entre deux œuvres. Deux ouvrages qui nous donnent un éclairage en profondeur pour considérer la crise politique et humaine sans précédent à laquelle l'Europe fait face aujourd'hui. La traduction de vos œuvres permettra de faire connaître des deux côtés du Rhin l'originalité de vos créations littéraires. Aus der Zuckerfabrik ist ein eminent politisches Buch und zugleich auch ein sehr literarischer Text, ein hochliterarisch verdichteter Text, der eine ganz eigene sprachlich-literarische Form gefunden hat, in der sich Essay und Prosa verbinden, Persönliches und eben auch große Geschichte beziehungsweise geschichtsphilosophische Betrachtungen. Und insofern finde ich, ist es eine wunderbare eine Möglichkeit, hier heute eine Schriftstellerin auszuzeichnen, die im Namen Hessels letztlich auch, der auf ähnliche Art das Persönliche auch mit der großen Geschichte verbunden hat. Liebe Dorothee Elminger, chère Dorothee Elminger, sur proposition du jury franco-allemand pour la Fondation Genshagen et la Villa Gilet, nous attribuons à la création littéraire de Dorothee Elminger le prix franco-allemand Franz Hessel. Das allmähliche Verstehen einer Sprache, einer zweiten, einer dritten, einer neuen Sprache ist ein Glück. Es bedeutet, hinüberzutreten in Räume, die eine andere Geschichte, andere Begrenzungen und andere Möglichkeiten aufweisen. Es steckt darin das Versprechen, nicht nur Neues zu sehen, vermeintlich Bekanntes neu zu verstehen, sondern auch sich selbst neu formulieren, neu beschreiben zu können. Camille de Toledo passe en revue l'histoire de l'Europe, de l'exil des Juifs de l'Empire ottoman vers l'Europe, aux horreurs de la Première Guerre mondiale, du gonflement joyeux du capitalisme d'après-guerre, l'heure insouciante de la fiction française jusqu'à notre époque de décroissance tragique et nécessaire. Thésée, sa vie nouvelle, est le récit le plus personnel de l'auteur. Il entre en résonance de manière presque parfaite avec les thématiques chères à Franz Hessel, croisant l'axe Paris-Berlin, l'Europe de l'exil et leur enchevêtrement dans les destins personnels. Liebe Camille de Toledo, auf Vorschlag der deutsch-französischen Jury für die Villa Gilet und die Stiftung Genshagen zeichnen wir das literarische Schaffen von Camille de Toledo mit dem deutsch-französischen Franz-Hessel-Preis aus. Notre présent, nos joies et nos rires dans le présent sont toujours sous la menace du passé. Les fantômes du XXe siècle, je pourrais dire, sont une des grandes affaires de ma vie. Comment vivre avec eux? Comment revivre après les pertes, les destructions? Comment éviter que ces fantômes nous assaillent à nouveau? Ces questions ont pris un tour très douloureux au cours des dernières semaines. L'Europe est une belle idée, mais elle a souvent été bien oublieuse de ses fantômes. Elle a eu bien souvent tendance à ne croire qu'à l'économie. Il me semble que la littérature, elle, permet de lui rappeler toutes les autres dimensions de la vie, et notamment qu'il y a le deuil, la violence, les fantômes et la guerre, toujours en embuscade. Et notre effort, malgré tout ça, pour croire à la paix et à la joie retrouvée.